Selamünaleyküm arkadaşlar. Mutlu TV kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uçan hayvanları öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Arı. Arı. Kelebek. Kelebek. Kartal. Kartal. Uğur böceği. Uğur böceği. Papağan. Papağan. Yarasa. Yarasa. Baykuş. Baykuş. Martı. Martı. Yusufçuk. Yusufçuk. Karga. Karga. Ağaç kakan. Ağaç kakan. Serçe. Serçe. Güvercin. Güvercin. Muhabbet kuşu. Muhabbet kuşu. Sivrisinek. Sivrisinek. Pelikan. Pelikan. Hadi şimdi bil bakalım. Baykuş hangisi? Wow! Yusufçuk hangisi? Wow! Yarasa hangisi? Wow! Kelebek hangisi? Wow! Uğur böceği hangisi? Ağaç kakan hangisi? Pelikan hangisi? Kartal hangisi? Sivrisinek hangisi? Güvercin hangisi? Martı hangisi? Serçe hangisi? Arı hangisi? Papağan hangisi? Muhabbet kuşu hangisi? Karga hangisi? Aferin sana. Hepsini öğrendik. Ama unutma ki uçan daha bilmediğimiz o kadar çok hayvan var ki onları da başka videolarımızda öğreniriz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma. Hoşça kal.